בחורים זעסט יענע בחור דארטן צוקלאפט, גיי מאך זיך וויסן, זעסט דאך יענע יענע עפעס צורידערט, אים איז וואס, ואנוס עליך איז א שליחות, די וואך איז מאמע רחל, וואס מיני קולך מבכי, איך געדענק דעם ווארט, מ'האט שוין אסאך מאל גערעדט דעם ווארט, מיני קולך מבכי, דאך ידיעה אז שטייט אין מדרש אברהם אבינו האט געזאגט, כ'האב געהאלטן די וואכעדיגע סדרה א מעסער ביי יצחק'ן, אזוי מאכסטו פאר מיינע קינדער, רבונו של עולם האט נישט געענטפערט, יצחק אבינו זאגט ס'איז געווען א מעסער אויף מיין האלז, מאכסטו פאר מיינע קינדער. יעקב אבינו זאגט כ'האב מגדל געווען כאפרוחים איך האב מגדל געווען 12 קינדער, נישט געענטפערט. רחל אמנו זאגט כ'האב איבערגעגעבן די סימנים, גלייך געענטפערט. פרעגט ער יצחק אבינו ווי זאגט ער ס'איז געווען די מעשה דא וואלט איך קיינמאל נישט קיין חתן געווארן. זי זאגט זי האט איבערגעגעבן די סימנים צו א כלה ווי וואלט איר. וואס איז פשט אין דעם? זאגט ער א מורא'דיגע ווארט, זאגט ער מנהג קודש אין וועלכע שטייט אין חזל אז לאה האט געוויינט. לאה האט געוויינט דאך. רחל האט איר אפגעווישט די טרערן און זי האט איר געזאגט וויין נישט איך גיי דיר איבערגעבן די סימנים. מאמע רחל האט געוויסט זי גייט צאלן אויף דעם א פרייז, הו אדער א פרייז, ווייל זי האט געוויסט אז זי גייט צו יעקב, אדער איז אדער רחל גייט צו עשו אדער בלייבט זי א מיידל. דאך נישט איינגעפאלן אז דא וועט זיין א צווייטע מאל, וועמענס איינפאל? וועמענס איינפאל? עס איז פון די אייבישטער, אבער עס איז דאך געווען לבן הארמי האט שפעטער געזאגט, הבחור לפני הצעירה, האט ער געזאגט מה לשבי הזאת וניתן לך גם הזאת. איר געדענקט די פסוק ביי ויצא נאך צוויי וואכן, אבער זי איז נישט איינגעפאלן אזא זאך, זי האט אפגעווישט יענעס טרער, די שוועסטער'ס טרערן, זי האט געוויסט אז זי גייט צאלן דא א פרייז אויף דעם, אדער א פרייז. זאגט דער רבונו של עולם, איינער וואס ווישט אפ יענעמ'ס טרערן, ער צאלט אויף דעם א פרייז, ער טאר נישט וויינען, מיני קולך מבך, ער טאר נישט וויינען, צאלט יענער, ווישט אפ יענעמ'ס טרערן, צאלט אויף דעם א פרייז. ווא? ווער איז דאס למשל א דוגמא א שטייגער, ס'איז דא אסאך דוגמאות, איינער זיצט דא אין מזרח, ס'איז אויך די זעלבע זאך אין מערב, יעצט מיר רעדן אויף מזרח קודם, דער מזרח איז אנגעפאקט, און ער זעט איינער קומט דארטן אריין, און ס'איז נישטא קיין פלאץ, ער גיבט זיך שטיל ארויס א רייס ארויס, ער גייט ארויס, ער ווישט אפ יענעמ'ס טרערן, ער צאלט אויף דעם א פרייז, אז ער איז ארויס, א שווערע פרייז, ארום און ארום. אפגעווישט יענעמ'ס טרערן, יעצט זאל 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 מערב און צפון דרום, זעסט יענער האט דאך דא, ער האט נישט קיין פלאץ, גיבט זיך א איבער ווייל יענעמ'ס טרערן אפווישן, און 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 דו צאלסט אויף דעם, מיני קולך און בעכער, די אייבערשטער זאגט אז איינער טאר נישט וויינען, אין באנק, אין פאסט, אין ישיבה בחורים, אין חדר אוכל, וואו ס'איז, ווייס בחורים וואס קוקן, ווייסט וואס קוקט אויס, דרך אגב, ער רעדט מיט מאמע רחל, מ'האט דא אריינגעקלינגען פון. פון בעלז אין אשדוד איז מען געפארן פורים קטן פאר ניין חדשים צוריק, איז געווען ליל פורים קטן, איז ארויסגעפארן דארט נקילה מתפלל זיין אויף חנניה גראס האט ער געהייסן, די נשמה זיין גן עדן געווען גאר א חשובע אינגערמאן רבי חנניה, חנניה אונטער פליפער, גאר גאר א חשובע אינגערמאן געווען, ער איז געווען ביז לעצטן טאג אין כולל, אויך דארטן, גאר א חשובע אינגערמאן, געפארן אויף אים מתפלל זיין ליל פורים קטן, שוין חנניה איז ארויף אין גן עדן שוין אפאר חדשים צוריק. אבער זיי האבן געזאגט אינטערעסאנטע זאך, ווען זיי געפארן איז געווען דארטן איין אינגערמאן וואס זיבן יאר נישט געהאט קיין קינדער, און איינער וואס פיר יאר נישט געהאט קיין קינדער, ליל פורים קטן פאר ניין חדשים, ביי די טאג פון מאמע רחל דינסטאג האבן זיי געקלינגען ביידע האבן געהאט א אינגל, ביידע האבן געהאט א אינגל ניין חדשים, על כל פנים יא, זיך אנגעקומען תפילה מאמע רחל.